Are distanțierul acela în spate.要按到时。嗯。嗰個唔使扭啊，嗰個扭盤嘅就扭佢扭唔到。呢個呢個諗啦？唔使，係佢係對嗰個方格盤嘅。OK。開啦。OK。我急停。今次放邊樣先？Which kind you like？佢話是但一隻都得。放蘿蔔。Slice。喂，留翻一個冇晒蘿蔔。好啦。我想試埋絲嘛，一陣先。仲有一個紅色嘅蘿蔔。我睇下試唔試。得，留。仲有一個紅色。好。This slice, this 6 millimeter。你講俾佢聽，細個紅蘿蔔可以放呢度，不過if you have the small, the thin vegetable can。我哋呢個 This is for longer because I saw that depends on the position can be not too. Yes。佢如果係細嘅咁啊，我喺呢度放到。OK。熄機啊 ，That's all。幾靚啊！Yes, I saw. OK。咁啊，切菜呢度咯。You need to test the sauce。可以 OK。切菜呢度。一開就已經兩個行得嘅，個帶睇到個刀啊，咁啊，咁咧，咁我哋咧一陣，我哋而家放啲菜落去，放少部分得啦，佢係洗機洗唔到嚇。係啦。嗱，佢呢個咧，而家咧，我哋個刀咧就慢速啲，如果要快速啲咧就細啲。你講俾佢聽。Can adjust the knife if the knife speed is high, will be the thin. If the knife is slow, will be bigger. Longer. Yeah, bigger. 嗱，我開一個快嘅，切得好細嘅。切一個細嘅。Aha, you change the... 即刻細咗啦。Ok. Ați schimbat viteza conveyorului și acum se vede că prima dată au fost mai mari, adică astea, și a doua oară sunt astea de aici. Uite, mai arată. Asta cred că e undeva la 5 mm, 6 mm. Take it easy. Yeah. 咁如果有乜嘢突發事故咧，記得第一時間就係撳。This have the emergency stop button. Emergency stop button。因為有乜嘢佢顧唔到你咧，即刻撳咗佢，佢就都停呢個。Emergency stop。Safety。咁記得用嗰時候咧，呢個箭頭咁扭翻過呢邊，翻起身。重新啟動。呢度一撳。OK。咁樣好方便。Aici spune că reglează